Ó bazi, zobinor mazé maramari beci óibo, haçahaçi beci óibo. Ó báiyain, doriyar mazé dhufadufi beci óibo. E duniyar mazé zorazori beci óibo. Ó bazi, gumra goragori beci óibo, cirik goragori beci óibo. Musolmanor nam di táki, musolmanor nam di táki ham no táibo. ظهر الفساد في البر. Kúckir mazé, ruiye zominor mazé Allah formadde fosad foóñi. Ó bazi, fottí koumolla cánti ari giyé goi, cánti ari giyé goi. Zaga iyanor mazé ze koum óibo uggwá beggún dúkkor baki boni giyé goi. Ói naki no, ze beggún dúkkor baki boni giyé goi. Kiyá? Añára ekkán zehén accíl de fottí zonottú, onottú, añáttu, fottí femili zimmadarottu. Ó bazi, fuaindóre biya goráiyum, gurua sodosyo zuraiyum, zaga eddún zuraiyum, moónga gañri loiyum, gañri ar nai sín goríbolla. Yar fore de asé moónga saikel loiyum, eén hoiyóre beggúnor ekkán báf accíl, naki no accíl? Kintu التقدير يضحك على التدبير. Rabbe Zul Jalale ekkán hotá faisala gorí aijjé. Arkanor zobinor mazé zedún koum ókkol guzoran gorédde asé, inor akida hóraf ói zaibou de tolla, inor amol thík no táibou de tolla, e manúic sóiyi rastat no táibou de tolla. Allah formadde, Rabbe Zul Jalale formadde, óde inore mui hór banai felaiyum, onikka demak ola demake ham no dibo. Ó bazi, rastar bikari banai felaibo, fóir banai felibo. Hone hoódde ze Allah subhanahu wa taala formadde, ظهر الفساد. Kiyá? Añí onor amol hóraf de tolla. Hádise pakor mazé Allar nobiye sahábare hoódde, e mor sáhaba keram ókkol, أعمالكم عمالكم, tuáñrar amol gom óile, tuáñra gom óile, tuáñrattú lidar aibó din gom gom aibó, tuáñrare rahám goríbo, toros goríbo, tannare goríbo. Zodi tuáñra suror gom song óile, hóraf óile, bormac óile, losulam óile, zar zar basa loi te te sói gorí losolodde óile, mor muhtaram dustó ar buzurgó, tuáñrare thík goríballa, tuáñrare uzu goríballa, endilla hukmoran lidar ókkol Allah taala ki di felaibó? Zominot di felaibó. Yián hone hoiyé hotá? Allar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah. Etolla zar zar kusuri tattú tattú hoó foribó de, ar zonor kusuri hoibar hono mani nai. Añárar amolot de eteka toro. Ói naki no bái, beggúne buzí zaa zai. Sur hoilé beci, dahait hoilé beci, losulama hoilé beci, adob ahlak ola hoilé beci, nomaz fori aiyóre Allar gor hañder, musolli to háli giyói, biyadobe biyadob ahlak ola honikka nai. Añí muzurore kuli hotá hoiyum, hái rodo tai. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر. E bái, e buzibálla kucíc goijjé, Allah formadde, zominor mazé fosad zahér ói giyé goi. Maramari beci ór né naki no ór? Maramari beci ói zargoi. Ó bazi, yar ek mac agottú ekkán bút Malaysia zadde re. Ó báiyain, 600 foijjonto e dukki koum. Ó bazi, doriyai giri felaiyé. Naki no gire? Háda háda bonno gore fara fara ma ókkol. Sur bisai mosolla di hole mori giyé goi. Naki no? Doriyai giri felaiyé. Ó bazi, bare bare zurgu sura bote Malaysia zadde, ó bazi. Hodún bakor feror mazé táiyore adar boni giyé goi. Ajib dukkór kahani. Dil hañder, dil hañder halot. Añí ar hóraf ói giyé tolla añárar halot Allah gorí diyé de. Bari muhtaram dustó buzurgó báiyain, doriyar modde fasad zahér ói giyé ruiye zominot. Yar hoddin agottú ekkán bút Malaysia zadde re. Ó bazi, ekkán modde 400-500, 600 manúic dóra aiyóre ziyór halot fori giyé goi. Noóile ki doriyar modde fasad zahér óito noóile ki? Dóra háiye goi. Ó bazi, ma babe sul biza diye. Mor fua de háre biri ama dóijja bút. Bukottú eri dito mon no hoór. Doriyai ke su dile. Ó bazi, ziyónotte su. Óre bagor feçet su. E báiyain, amol thík nai de tolla, amolore hóraf gorí felai de tolla. Doriyar masor adar bana foijjé, aijja doriyar masor adar bana foijjé. Beci no hone. Allahu Akbar. Allah formadde, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. E Hoiyasirir manúic ól, Nasobarar musolman ól, Silgarar musolman ól, beggún táiba. Tuáñrar amol hóraf óiye de tolla, Háte guná gorédde tolla, tuáñra guná gorédde tolla. Allah hoódde añí zobinor mazé fasad félai di, fasad félai di goi. Hoóre naki hoóre? Ó bái, zagói tui mafi sai sai. Zagói tui mafi sai, hoddúr gom diyan sai. Nizor gán nize gom to honikka, hóraf honikka no hoibo to. Gom hóraf ín Allar kompiutaror mazé ki goribo? Goribo. Tóile aijjar mujlis ibár mazé zar zar kusur óiye te Allar muntu fo gori. Eslah ói zaiyum de añára. Dui adaiya koi masón nan eslah ói zaiyum de, Allah ibálla beggúne toufik nosib gorouk. Bor muhtaram dustó buzurgó, báiyain, tofsiror mazé formaidde, e Adamor fua, Hozorote Kabile Habilore kotol goijjé de tolla zominor foila guná. Kiyór guná de? Ó bazi, haçahaçi hoódde yián bodda guná no né, kobira guná no né? Hozorote Adom nobir fuaye, dhoóñr báiye, cóñço bái Kabile Habilore kotol goijjé de tolla, zobinor mazé guná goijjé de tolla Adomor fuainde. Ó bazi, doriyar faní bórar age moza accíl, nun no accíl. Insanor gunár zoriya doriyar faní nun ói giyé goi, ói naki no? Doriyar sóbor onora honikka goijjó né? Ebbe nunolla, títalla giyal loi no fare to, gal loi no fare. Kiyá insanor botamalir zoriya doriyar faní foijjonto moza faníre Allah ki banai dibo lage? Nun ebbe tita hoó, tita nun banai félaiye. Bor muhtaram dustó ar buzurgó, ó báiyain, gasór bóle gula gala beggún horon accíl, moza accíl. E bái, eilla insane zominor mazé guná goré de tolla, najayez fonsaj goré de tolla, biyata biyata zena goré de tolla, ó bazi, tabbegiri goré de hodúne, ar hodúne falda maru, ser maru goré de tolla, sóiyi insaf decór mazé nai de tolla, Allar hukumore bigari di félai de tolla, hodún gasór gura bóle hora banai félaiye. Hotá buzón no hoó zani? Bor muhtaram dustó buzurgó, e duniyar naz o niyamot ól, ziyán saiba sób beci moza accíl, beci moza accíl. Ehónor maiyafuain bóli átor mazé báijja nai de, nuwán no foré de. Salam fak dile aij sumó edún edún diya foré, salam moza no de. Añárar onorar baf ma ókkole báijja moris diyóre tulo faní zuzul goitte dór goré, fut fut tani tani. Allar rahmot hóngor hóngor dola fán tin bosí aibette zone goitte zone. E zomanar manúic gom accíl, ek zuban ek kolima accíl, sóiyi buzor accíl, Allah wala accíl, átor mazé subáiggo accíl. Ó bazi, zominot guná goitte goitte gasór gura ókkol hor ói giyé, tita ói giyé goi. E báiyain, gunár zoriya Allar naz o niyamot zedún asé, ín foijjonto asor fori giyé goi. Buijjó né ze? Tóile Allah formaidde, "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس." Mani buzón no hoó zani? Manúic ókkol, hoi asé de manúic ókkol, or kabbar musolman ókkol, itara zomin yiánor mazé guná goitte goitte bordac no goré de tolla. E hoi asé de noya fara yián hon hon Allattú foriyad goré. Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal ot goto hadis aicce. Ó bazi, doriyai bóle Allattú bodduwa mage, ruye zomin Allattú bodduwa mage. Ki hoó? E zaga yiáne Sindonor zomine, Noyafarar zomine Allare hoódde, no fúnir diri. Amerika ki honikka deikké né no dekí, biccác gorí faijjí de no né? Ar onor bútore ruh asé de, ekkán ruh honikka deikké né? No dekí, yián biccác, ruh ekkán asé, biccác gorí de no né? Dhaktore ze biyaram mazer 120 digiri gazor uçé, e hoódde óile yián biccác gorí de no né, dabai aile gom ói zar goi de no né? Naki no ro bái yián? Gom ói zar goi de no né, yián biccác gorí fari de óile, Allar habibe hoiyé de, añára biccác gorí no faittam, yián biccác gorón mani iman, ekbar imanor kolima bolo. كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó báiyain, zomin yiánor mazé namdari musolman ókkole, e báiyain, Allar amin ziyán hoiba hoó, Allah mainné de saitta, Islam basa kobul goijjé de 24ta. Allah formaidde, "إن الدين عند الله الإسلام." E duniyar mazé keriyam basa asé, oinno basa asé, dhoilla bodhoilla batel dhormo ól asé. Allah formaidde, tammendor zubanottú ziyán elan goijjé de Islam dhormo. E helafot, nezame Mustafa, nezame Mustafa, Islam dhormore añí kobul goijjí de, yián loi razi ói de, kúci ói de. Aijja namdari musolmane zominor mazé Allar Kurani ainore beggúnore báfi aiyé, báfi aiyé. Hoçé saiba zo, fottí juzor mazé, paátor mazé sailé zo, Mui buzibálla diyan saigam fassán hoóir, ó bazi. E zaga yiánor Arkan State-or musolmane Allar ain kanunore báñgi felaiyé, sáf gorí meçir tole dofon gorí felaiyé, tuñí aile tukki no boni. Wairana birana no óiyore, e doriyar masor azan no boni, bonor ballukor feçor mazé hoçé zaitam. Kiyá, ze húdaye banai foida goijjé, ze húdaye duniyai dahaiye, ze húdaye izzot diye, doulot diye, e kuwaliyan zodi honodin húdai bálla no banaile, e sójida no goille, añí de tuáñr goddar, soddar, biyaddop honikka táibo né, ó bái, táibo né kiyá? Namdari musolman ókkol Arkan State-or mazé Allar ain kanun hoinnan gom raikté hoó zai, bec bák eri, hombát tuáñra gom táibo, cótkara 99%, 98% manúic hóraf óiye. Etolla hoiyé na, añára cún cún no hon, cún cún moitan beggún dukki boni giyói. Ó bái, cúk faito mone hoilé niyamot loi solto mone hoilé agur dóilla. Thík ówa foribó, zarga tattú thík ówa foribó, zarga tattú thík ówa foribó, aiyó. Tóile Allah formadde, "Liyuziqahum ba'dalladhi amilu." Añí tará amolore borbad di félaiye de, Allar ain kanunore zominot bigari félaiye de Allah. Arkan State-or musolman ókkole, añí taráre gairore bol di, takot di, en azab fodde zar sokaiyum. Ziyánor zoriya tará moza buzi, sobok hásil gorí, cíkka hásil gorí, la'allahum yarji'un. Allar Kuran dóra foribó, mosót dóra foribó, tobligor sorombot dóra foribó, fozayel dóra foribó, Allah walar hañsá foribó. Añí húdar ikká loti aiccé de óile Arkan State-or mazé cánti aibó, cánti aibó.